Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn lĕ lăn. Lăng kơ čăm gru mơ săp ơi khua păn kơ. Mông anai kơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing mơnit anai dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang dŏ anih dŏ čar Mi, truh čar Mi dŏ wơ̆t dŏ anih dŏ čar Thái Lan, lu ayŏng adơi ta ka ƀu thâo hluh ôh. Tui kơ tơña ih anai kơ anai. Pơ hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh lăm lơ 19 blan 4 thun 2023 anai lĕ. Lu mơnuih ñu mưč, ñu lĕ ƀing gih ngă ană ƀu djơ̆ ôh kơ djru brơi kơ Yuan. Pơ ană Jrai ta hlâo dih hmâo 180 čô yua hơget ih ƀu nao ur krao ôh lĕ. Ñu lĕ anŭn, Yuan ha čô đĭ ih ur krao. Anai ih ƀu thĕč, ƀu yơh thĕč, ƀu kơ ană ƀôn sang ta ñu thâo. Snăn, lŏ hĭn kâo lŏm kơkuh kơ jih jang met wa khăm tŭn ƀôn sang ta. Snăn jing hrơi 14, mlan 4, thun 2023 anăn jing mơ̆ng ing lah. Phung kơnuk kơna 19. 23. Lơ 19. Dai anai 19. Lơ 14 anăn jing mơ̆ng ing lah, či Thái Văn Đường anăn, ƀing đặc vụ Cộng sản Việt Nam mă. Anăn truh hrơi 19 mlan 4, thun 2023 dih anăn jih jang ƀing adơi anăn nao, hmâo Yuan hmâo Đê mơh. Tơlơi anai drơi hmâo phân biệt Yuan pia chủng tộc màu da ôh. Yua dah tơlơi anai jing đấu tranh kơ tơlơi UN quốc tế. Msĕ si tơdah Yuan, mơ̆ tơdah Đê, mơ̆ tơdah Jrai. Jih jang phung quốc tế ñu mă bruă kơ yua tơlơi mă bruă jih, kơ yua dah tơlơi tơlơi tơ anai msĕ si đuaĭ jih kơđăp. Tơlơi tơm juă. Msĕ si ta lĕ anăn nhân vật msĕ Y Thương anăn, ñu mă bruă kơnuk kơna Cộng sản mơ̆ ñu. Ƀiădah ñu ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ngă ƀu djơ̆ ôh, ñu dưi đuaĭ hrơi ngă tị nạn mơh. Arăng chấp nhận mơh. Mơ̆ msĕ si anăk Đêga drơi ñu pia anăn mơ̆ dưi ôh, drơi anăn dŏ kơtang Yuan ngă kơtang Yuan. Si ngă ƀu rŭ ôh, msĕ si hrơi 18 mlan 8, thun 2018 arăng mă anăn. Anăn hơdră anăn, hơdră tơm pia pia anăn. Thái Lan mă ñu anăk Đêga drơi vi phạm. Ñu pia anăn ƀu hmâo hră mơar ôh. Ñu có quyền mă, drơi mơ̆ dưi ur ôh, yua dah ñu có quyền mă lăm địa bàn ñu. Lăm ala ñu yua dah ñu mơ̆ hmâo hră mơar, drơi dŏ pia ñu pia trái phép. Mơ̆ hợp pháp ôh, đah ñu pia. Anăn ñu mă, anăn hrơi msĕ si mơ̆ 19 mlan 4 dih anăn jing mơ̆ ur drơi anăn čang tơlơi iâu mthưr jih jang phung kơnuk kơna Cộng sản wơ̆t kơ quốc tế, brơi can thiệp kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản anăn mă msĕ si Thái Văn Đường. Msĕ si êlâo dih, ƀơi thun 19, msĕ si ñu mă anăn Trần Duy Nhất hă. Trần Duy Nhất anăn msĕ ñu mă anăn, dah Trần Duy Nhất anăn mrâo hrơi đôč. Ka hmâo hră mơar ôh. Msĕ si ñu pia anăn Thái Văn Đường anai hmâo hră mơar laih, laih ñu mrâo phỏng vấn tái định cư. Anai arăng, anai hĭn arăng čih camera anăn msĕ si anăn ñu pia cảnh sát hoàng gia Thái Lan anăn tui duah laih anai, quan tâm laih. Anăn drơi ƀuh, lu arăng đăng tang trên Facebook anai drơi ƀuh. Drơi ur anai nă, drơi mgang anai nă, kơkuh kâo mơ̆ng quốc tế anai một lòng ta, ta sa ñu lĕ msĕ si Thái, msĕ si ƀuh Y Đường, Y Thương, hĭ. Ñu lĕ anăn tơlơi kơ brơi mkra, tăp mđơr kơ tơlơi klă sĭt, kơ tơlơi anăn arăng mă anai, kơ dua kơ lý do arăng mă anai. Ta dua ñu pia anăn čang iâu mthưr, čang brơi quốc tế bảo vệ, lăm jih jang phung dŏ lăm ta Thái Lan anai. Người Việt nói chung mà người Thượng nói riêng. Yơh mă. Ñu anăn ƀu lĕ, ñu lĕ čang lĕ người Ê Đê, người Montagnard kơ ñu čang snăn. Ñu pia anăn, jih jang drơi ñu pia anăn. Tơdah thă ñu kơ ñu ih lĕ khul alai. Ăt khul Việt Nam mơh. Yơh mă lĕ khul Montagnard. Yơh mă thâo yơh. Anăn kâo lĕ anăn anăk mơnuih ta anăn ñu gleh. Ăt khul Việt Nam mơ̆n. Việt Nam, laih anăn kơ ta giải thích Montagnard adih. Yơh khul Montagnard ôh. Anăn jih jang msĕ si bình thường lĕ người Việt tị nạn ở Thái Lan. Ñu bao gồm nói chung. Nhưng mà dân tộc ta nói riêng, Yuan pia. Anăn ta thâo ñu čang brơi iâu mthưr jih jang phung quốc tế brơi quan tâm jih jang phung đa mục quy chế ñu pia thu luật lệ, ƀing quốc tế ñu lĕ được bảo vệ. Anăn msĕ si anai lơ lăng kơ bảo vệ anai msĕ si arăng mă anai ƀuh dih sa čô ñu mă anăn sa rơdơi ñu truh, truh pơm kăn lŏ. Anăn arăng kêu gọi ƀing quốc tế brơi can thiệp. Mrô dua, si ngă tơlơi brơi quốc tế brơi quan tâm biă, brơi kơ yŏng mă jih jang Đêga drơi ta anai ñu pia người Việt, jih jang wơ̆t Đêga drơi mơh, brơi nao hlăm ta tlâo. Čang mâo tơlơi êngiê, mâo tơlơi đăp năng, dŏ ta anai mâo tơlơi rŭng răng huĭ hyưt. Anăn ñu ƀôn sang drơi đa lu pô lĕ anăn nao gah Yuan nao kơ đei. Tơdah ih nao UN ih lĕ anăn phân biệt màu da chủng tộc, ih chắc chắn ih rơ̆t. Anăn yơh. Chắc chắn ih không đậu đa ta anai kơ chắc chắn amâo ba ta tlâo. Tơlơi anai. Drơi ăn nói Yuan pia anăn, khéo mồm khéo miệng Yuan pia. Tơdah ƀu khéo mồm khéo miệng ih, tự chuốc họa vào thân thôi. Yơh. Snăn kâo ƀuh. Ƀơi ih dih si ih. Ok. Yua anăn ih ƀuh laih met wa ayŏng adơi plơi pla, tui ayŏng anai ñu ruă, ră ruai ih thâo klă laih. Đah mơ̆n ai ñu. Yua anăn tơlơi anai lĕ, tui ayŏng adơi ta hmâo ƀuah, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ Canada, dŏ pơ Mi, dŏ pơ lu anih čar mơkăn lĕ đing, kơ bruă anai lĕ, hiư̆m pă Jrai lĕ, ƀuh ha čô Yuan đôč, arăng mă ha čô đôč hiăp ñu nao pơkơdơ̆ng. Ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng ôh. Mơi nao lĕ, ană ƀôn sang ayŏng adơi plơi pla ta nao lĕ kiăng UN mă bruă hiư̆m pă pơtlaih hĭ ta anih anai. Yua anih nao dŏ anai lĕ ƀu Yuan pia ƀu hmâo an toàn ôh. Kơnuk kơna Yuan dưi mă mơ̆n. Pơ lĕ thŭn 2018 dih hiư̆m pă arăng mă, abih bang ană Jrai hlơi mă anŭn cộng sản hă, Thái mă. Anŭn ƀu djơ̆ cộng sản mă, chính phủ Thái anŭn tăm yơh mă, yua ta soh tơlơi phiăn, ta hmâo hrăm ar ôh, arăng có quyền mă. Yua anŭn ta abih bang hlâo ta ča hil, hlâo ta ča mưč, hlâo ta ñik, ta hiăp, ta tiar, ta mĭn ta ƀơ̆. Djơ̆ hă kah. Sa, dua dơ̆ng, ta mơnuih hlơi ta, ta mơnuih jing lĕ ƀing đaŏ ĕh. Pô khăp, thâo khăp yơh lĕ. Pơ dơ̆ng ta ta ƀu krŭp pơlăng dơ̆ng ta nao pơgang arăng ƀu krŭp pơ ta hiư̆m pă. UN lĕ ñu thâo krăn ih Jrai, Bahnar, Drung, Mnông ôh UN. UN ñu tŏng kuat abih bang wơ̆t mơnuih pơdjai mơnuih ñu wai mơ̆n. Anai yơh. Wơ̆t ih dŏ čar Thái anai lĕ ñu wai ih tị nạn, ñu yap ih mơnuih tị nạn ñu wai lăng, ñu ƀu thâo ih Jrai, ñu ƀu thâo ih Êđê, ñu ƀu thâo ih Bahnar ôh, Yuan ôh, ñu wai abih bang. Samơ̆ tơdah ih nao pơ dih tăm mă, kơ pôl ih, ih ngă mă pôl dih ngă ƀă. Mông anai, ka ôh, gih kơ dih, kơnuk kơna cộng sản anai ñu hmâo tơlơi dưi. Ñu tuh prăk ñu dưi rơmă ih abih bang mơnuih kơ anai. Snăn kâo čang lĕ ayŏng adơi rai pơsan lŏ. Yuan ñu mơ̆ dŏ lĕ Yuan. Ñu pia anai Yuan cộng sản ñu thêm, lĕ Yuan ñu pia anai ƀing tơ, Yuan ñu pia či Việt Nam Cộng Hòa ñu pia anai. Ñu dŏ hlăm čar Tăp Ngư dih. Hlăm čar Amêrik dih. Hlăm čar Yuan pia čar Mi dih. Ñu mơ̆ klei anai yua dah arăng chọn lọc leh. Anŭn yơh. Sĕ si arăng phỏng vấn ih tơdah jŏng phỏng vấn ih ñu mơ̆n. Ih gak phung Yuan, ih gak cộng sản, chế độ cộng sản. Tơdah lĕ ih gak Yuan anŭn arăng mơ̆ mâo chấp nhận ôh. Nhưng mà gak chế độ cộng sản thôi. Nhưng mà Yuan hăng ta chấp nhận đôč. Anŭn yơh. Yuan, ƀing Yuan ñu ăt mơ̆ klei tơm juă mơ̆n. Anŭn, anŭn sĕ si brơi mơdih hrơi 18 mlan 4 mơdih anŭn mơ̆ nao anŭn. Yuan anai kâo jao dah Yuan arăng công nhận leh. Phung kơnuk kơna sĕ si ƀing Liên Hợp Quốc ñu công nhận leh, sĕ si công nhận leh. Sẵn sàng ñu čang pla nao ta tlâo. Anŭn Yuan anai čăm anai, Yuan anai ƀu tŭ ư ôh chế độ cộng sản. Anŭn tơ iâu mthưr, chế độ cộng sản anai mă mơnuih ñu pia anŭn mŭt lăng klei phiăn quốc tế ôh, mŭt lăng klei phiăn hlăm čar Thái Lan ôh. Anŭn tơ cần lên tiếng, cần phản đối, ñu pia cách cư xử, cách đối xử ñu là cách ñu ba mơnuih rai mă anŭn. Ñu pia anŭn, anai ñu mă pô anai, tơ mơ̆ lên tiếng ôh mơ̆ gih mă pô dih. Anŭn lĕ ayŏng adơi lĕ anŭn, lu pô lĕ. Kâo lĕ đối tượng ñu mă anŭn ñu ka ñăm đối tượng sĕ si phung mai pô anai. Djŏ kâo đĭ mai pô ôh. Msĕ si ta ƀuh anŭn, mă lư lĕ kâo lĕ Y Thanh Y Ban, lĕ phung Y Quynh Y Pher dih, lĕ phung kan lŏ mơ̆ ta pô phung chống đối ñu. Anŭn ñu čang mă. Còn người ră ră ñu ăt ñu mă mơ̆n. Ƀiă dah anŭn ñu mơ̆ cần thiết ôh. Msĕ si anai hĭn tơ ƀuh anŭn tơ čang ur, čang triu, tơ čang iâu mthưr phung quốc tế can thiệp Yuan pia anŭn. Kơ klei nguy hiểm nhất là phung mrâo hrơi anai. Anŭn mă bruă hră mơ̆ mă mă ôh. Ñu mă, ñu pia anŭn, ñu čang mă hrơi ñu mă, čang mă, mă tlam mă. Tơdah ñu, tơdah bưp mă klei mă bruă ñu mă, ñu tŏng nao ƀu ƀă Việt Nam ôh, ñu nao tơ đài, ñu pia anŭn, sang krư̆ đa IDC hă. IDC. Ăt klih lan mơ̆. Klih mơ̆. Anai čih klih. Klei anŭn, tơdah ñu mơ̆ phỏng vấn, ñu hạn chế đơi tơnah. Ñu mơ̆ thời gian ƀiă đôč, mơ̆ brơi thời gian lu. Ta dŏ pơ ngao anai, mơ̆ thời gian lu. Čang mơ̆ čang ur triu rem rem dih anŭn, čang brơi chấm dứt anŏ klei kơ sự nguy hiểm ñu pia anŭn ập vào người tị nạn ƀing ta. Kể cả mơ̆ đậu quy chế, hay mơnuih kơ đậu quy chế. Kể cả mơnuih đăng ký, lĕ cả mơnuih đăng ký, čang brơi mơ̆ ñu pia pap mđơr. Săn brơi jih jang brơi dŏ tơnap UN. Anŭn đa lĕ anŭn ƀu nao tơnap đại sứ quán dih. Dih mơ̆ dih nao ôh kơ dah dih. Dih phương tiện ta ƀu dưi ôh či. Săn jih kơnang UN anai, UN anai jih jang bruă tơ anai ñu mơ̆ krah đa. Anŭn jih jang iâu anŭn čang brơi hlăm čar tač ngao mơ̆ klei khăp anŭn brơi ñu can thiệp. Anai hĭn kơ ƀuh anŭn lu mă arăng đĭ, arăng can thiệp. Bruă anai. Lu yơh, tar ƀar kơ ƀuh. Anŭn săn anŭn ayŏng adơi anŭn, Yuan pia hiểu lầm, klei hiểu lầm anŭn, ih phải là Yuan pia anŭn nhìn xa trông rộng. Ih lăng đŭt ƀĕ thâo ƀuh. Đa phân biệt lĕ Yuan, anai Yuan, ih phân biệt anŭn kâo lĕ tơdah ih phân biệt anŭn, phỏng vấn ih lĕ chắc chắn ih rơ̆t. Lĕ ih mơ̆ mơ̆ thâo giải thích arăng ôh. Tơ mơ̆ phân biệt lăm tŭm hră ñu čih, msĕ mơ̆ hlăm Rôm ñu čih. Mơ̆ phân biệt màu da, chủng tộc, kơ Grek, người Grek, hay người Juđê, người anai dih ôh. Săn jih jang ayŏng adơi phải lưu ý Yuan pia. Yua msĕ anŭn mơ̆n wă, ih ƀuh leh kơ tơlơi ayŏng adơi, kơ ta tơlơi hơdip ta dŏ mơnuih tị nạn anai lĕ, abih bang bruă ta thâo hơdip. Biết người biết ta Yuan pia ih. Ta thâo mă kơ čar ta đĭ lĕ pơmĭn ta ƀuh hŏk hơi mơ̆ arăng hiư̆m pă lĕ. Ta rai anŭn lĕ số phận ta rai lĕ yua mơnuih, yua mơnuih tị nạn. Ƀu djơ̆ mơnuih kinh tế, ƀu djơ̆ mơnuih yua sang ôh. Yua anŭn abih bang ră anai lĕ, hă anai ih thâo phân biệt đèn đỏ. Hiư̆m pă đèn lĕ. Đèn lĕ, ta dŏ pơ čar arăng, ta hmâo arăng mă. Pơ đô hiư̆m pă, đô lĕ jing ta mơnuih hăng tơlơi gêh găl. Ƀu djơ̆ ñu mă Yuan, mă Jrai ta. Công an Thái, công an Việt Nam mơ̆ ñu trŭn ră anai, ih có quyền ih ur yơh. Phải ur. Yua mơ̆ ur pơ Thái anŭn mơ̆ ih ur chính phủ, ur lĕ bảo an, văn phòng cao ủy Liên Hợp Quốc dih. Sa, dua, ih nao văn phòng đại sứ. Samơ̆ đại sứ ta ƀu dưi nao ôh, yua đại sứ hmâo ngă pơhră ta ôh, hmâo phỏng vấn ta ôh. UN dŏ wai kơ mơi, ƀu djơ̆ đại sứ ôh wai mơi mĕt wa. Brơi ih ƀuh klă anŭn. Tơdah ih hmâo thẻ xanh, có thể ih dưi nao ƀu. Yua ta ƀu hợp pháp ôh, anŭn ta ƀu nao lĕ đại sứ. Anŭn kâo čơlĕ, kâo pơñă săp lơ̆ lĕ đe čang či mông laih. Kơ tơlơi kơ ayŏng adơi lĕ anŭn phân biệt Yuan đe anai tĭng. Ih ƀuh anŭn. Phung anai phung rơpia đan chọn lọc laih. Mơ̆ng nước ngoài dih, mơ̆ng čar Mi Prăng dih. Phung anŭn braih anai hĭn rĕ ƀơ̆ng mơ̆ng phŭn kâo hrơi thŭn 17 truh thŭn 18 anŭn. Mơ̆ng 18 truh anai kâo ƀuh lĕ, ka mơ̆ng Đêga drơi pha braih. Kơnơ̆ng Yuan đôč, braih mơkŏč kiơ̆ pha. Ñu mơ̆ yap čă drơi ôh, ơ mơi brơi ru Yuan mơi đôč. Mơi ru ôh phung Jrai, ru đe đôč, ƀu hmâo snăn ôh. Tơlơi snăn ta drơi Yuan pia lưu ý, tơlơi anŭn drơi mơ̆, ñu drơi anŭn hlăp drơi tlao. Ñu mơ̆ sĕ si drơi djă boh tâo drơi phir anŭn ƀăng êngao drơi bloh djŏ arăng boh arăng kơ ruă. Ñu pia tơlơi blŭ drơi bloh ñu đụng chạm đến lòng tự trọng arăng bloh anŭn ñu tổn thương, ñu tổn thương ñu bloh ñu kơ mơ̆ gây mơ̆ sự mâu thuẫn. Mâu thuẫn ñu lĕ ñu đến ñu truh kơ ñu mơ̆ wai, ñu pia oán thù tơ dih ñu mơ̆ gây sự rắc rối kơ ta. Čih čang anŭn sĕ si drơi bơni, kơ čih čang bruă, ñu mơ̆ pô ba kŏ kơ ta, yôm thưr, čang răng mgang čih čang ƀing ta. Laih bơni mơ̆ tơdah ayŏng adơi brơi mơ̆ čang tač ngao, Yuan tŭ lô tŭ, brơi braih kơ ta, ta bơni. Bơni Aê Diê lô, laih bơni kơ pô anŭn. Ta lăm lĕ lĕ ta, Yuan pia anŭn, sĕ đe pia Yuan pia anŭn, ƀô̆ mơta drơi anŭn ngă tlao, lăm lăm Aê Diê tơm ngă pơčang djŏ ôh. Laih anŭn, sĕ si lĕ, đe pia anŭn, sai mŭt tơdŭt čang. Anŭn yơh. Sĕ sai mŭt tơ. Braih drơi čang. Ƀu čang djŏ snăn ôh. Anŭn đe pia anŭn sai mŭt tŭt čang. Anŭn tơlơi sĕ tơm hơ̆ sĕ tơm tlao luar. Anŭn čih čang ayŏng adơi drơi lĕ ui. Yua anŭn abih bang ta ih ƀuh laih kơ tơlơi yơh lĕ anŭn, abih bang hă anai hiư̆m pă tơlơi hơdip ta anai. Tui Yuan, ta thâo lĕ Yuan, Yuan anai ñu, ta lĕ, eo kŏ ih ču ƀơ̆ng kôi soh yơh. Samơ̆ hiư̆m lĕ hiư̆m pă brơi ta thâo tơ anŭn. Ñu brơi ih brơi. Brơi ngot brơi hră ih mă. Ăn thua kơ ñu mă brơi, ñu ih mă brơi. Ih năm ñi kơ kơ mưč ñu brơi kơ ta, ta bơni kơ ñu. Samơ̆ ană čô ñu dih lĕ, bruă kơ ñu ai ñu anai yơh. Yua anŭn mĕt wa, anŭn mông anai bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ayŏng anai lĕ. Abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơi kiăng yit lĕ lu hloh dơ̆ng hăng ană ƀôn sang ta brơi ta thâo hơdơr. Anŭn tơlơi pơhiăp brơi ih thâo răng, hlâo pơmĭn, hlâo či hiăp, pơmĭn hlâo. Khĭt bruă hăng tơlơi geh găl. Anŭn ră kiăng ta hrăm hră, laih dơ̆ng kiăng brơi ta thâo tui duah tui sem. Hăng tơčuă ngui phung găp lu, anŭn kơ thâo bruă. Tơlơi đe tơlơi mơsĕ mơ̆, tơlơi Jrai kar kaĭ. Pô hlơi ru triăng, hyu triăng pơi lian mơguah, pô anŭn thâo kơđi. Anai kơ ƀuh ayŏng adơi ta mĕt wa ană mơ̆n plơi pla ta hiăp dơ̆ng thâo ñik đĭ, ƀu thâo ngă ƀơdah. Dah ñu dơ̆ arăng brơi djă ñu bruă tơčăt năp ih đĭ pô ngă khua ñu lĕ ñu. Laih dơ̆ng, ƀu thâo lăng ayŏng adơi mưč mač, gơ̆ ƀu thâo hră, ñik gơ̆ ƀu thâo hră, gơ̆ ƀu thâo čih lĕ kiăng kơ ƀơ̆ng hĭ kơ hră anŭn dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Anŭn ta ƀuh tơlơi rơngot mĕt wa. Ană ƀôn sang ta dŏ lu tơlơi hrăm ră anai. Anŭn mông anai Dega News kiăng čih hăng tơlơi lĕ, bơni abih bang ană tring ƀôn sang khăp ing mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi lĕ kơ ană ƀôn sang ta ka thâo hluh anai. Bơni abih bang.